يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. Panthawi ino tikhale tikugawana hadith yochokera mu sahihi al-Bukhari, ndipo Imamu al-Bukhari akuyamba hadithi imeneyi ndi kufotokoza kuti haddathana Mahmud, kuti hadithi imeneyi adatiphunzitsa kapena adatifotokozera Mahmud. Haddathana Abdurrazzaq, ndipo iye adafotokoza kuti hadithi imeneyi ifesa adatiphunzitsa Abdurrazzaq. Akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Ibn al-Musayyib an abihi anna Aba Talibin, akufotokoza kuti bambo ake Ibn al-Musayyib adafotokoza kuti ndithudi amalume ake mtumiki omwe ndi Abu Talib, lamma hadarathu alwafatu, pa nthawi imene adatsala pang'ono kuti amwalire, pa nthawi imene imfa idawayandikira kuti amwalira posachedwa, dakhala alaihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtumiki adawapitira ku nyumba kwawo kupita ukawazonda amalume akewo Abu Talib pa nthawi imene adatsala pang'ono kuti amwalire. Mtumiki adawapitira ku nyumba kwawo. wa indahu Abu Jahli, nde kunyumbako adakawapeza malume ake Abu Talib ali chigonera kudwala, adakawapeza ali ndi Abu Jahli. Faqala ay'am, nde mtumiki sallallahu alaihi wasallam adalankhula kuti oyina malume anga, qul la ilaha illa Allah, nenani kuti palibe mulungu wina oyenera kupembedzedwa mwachoonadi koma Allah yekha basi. Kalmatan uhajju laka biha inda Allah, amene ali mawu amene atakandipatsa ineyo mwayi oti ndikathe wagwiritsa ntchito mawu amene wokhala ngati tikiti yanu yoti ndikathe kukuyikirani kumbuyo pa tsiku la kiyama pamaso pa Allahu tabaraka wa taala. Mawu amene mukawanena akandipatsa ineyo kuthekera kwakutha kukutchinjirizani pokupempherani kwa Allah kuti asakulangeni. Faqala Abu Jahli, nde mtumiki atalankhula zimenezi Abu Jahli wa Abdullahi bun Abi Umayya, panali Abu Jahli komanso nzawo Abdullahi ibn Umayya. Abdullahi ibn Abi Umayya anthu awiri amenewa amene adali ena mwa akuluakulu a anthu osakhulupirira pa Makka, atamva mawu amenewa oti mtumiki kwauza Abu Talib, adayankhira anthu amenewa adati, ya Aba Talib, kuti oyinu Abu Talib, targhabu an millati Abdul Muttalib, kodi inu mukufuna kusiya chipembedzo cha makolo anu Abdul Muttalib pa nthawi yomalizira ngati ino yoti mufuna muzimwalira, mufuna musiye chipembedzo cha makolo anu? Falam yazala yukallimanihi, nde anthu amenewa sadasiya anthu awiri amenewawa kubwereza mawu amenewa owafoketsa Abu Talib kuti asalowe Chisilamu. Hatta qala akhira shay'in kallamahum bihi ala millati Abdul Muttalib, mpaka na mawu omalizira ena amene adawalankhula Abu Talib kuwalankhula iwo adali oti iye ayinditsalira pa chipembedzo cha makolo anga Abdul Muttalib. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, nde atalankhula mawu amenewa Abu Talib atalankhula mawu amenewa kuti salowa Chisilamu atsatira chipembedzo cha makolo awo, mtumiki adalankhula kuti la astaghfiranna lak, ndithu ineyo ndimidiriza kukupempherani chikhululuko ma lam anha anhu, ngati sindiletsedwa ngapena ngati
Allah sandiletsa ineyo kukupempherani chikhululuko ndipitiriza kukupempherani chikhululuko. Ndiye akufotokoza amene akutifotokozera hadithi imeneyi kuti kamba kamawu amenewa kapenanso kamba kuti kankhani imene ya Abu Talib pakukwana kulowa chisilamu kwawo komanso mtumiki kunena kuti adziwapempherabe chikhululuko ngakhale sadalowe chisilamu. Kamba kankhani imeneyi Allahu tabaraka wa taala adatsitsa maaya awiri awa: ma kana linnabiyin walladhina amanu. Aya yoyamba imene idatsika potsatira nkhani imene yakumwalira kwa Abu Talib ndi kulankhulanso kwa mtumiki kuti apitiriza kuwapemphera chikhululuko ngakhale kuti iwo adamwalira asali pa dini ya Chisilamu. Aya yomwe adatsitsa Allahu tabaraka taala ndi yomwe ikupezeka mu sura At-Tauba aya namba 113 pamene Allah akuti nzosayenera kapena kuti nkosayenera kwa mneneri komanso anthu amene akhulupirira, kutanthauza asilamu, nkosayenera kwa mtumiki ngakhalenso asilamu onse, ay yastaghfiru lilmushrikin, nkosayenera kwa iwowo kuti adziwapemphera chikhululuko anthu omwe ali pa shiriki, anthu omwe amwalira ali pa shiriki, anthu omwe amalira asali pa chipembedzo cha Chisilamu, nkosayenera kwa iwowo kumapemphera chikhululuko anthu oterowo. Walau kanu uli qurba, ngakhale anthu amene amwalirawo atakhala kuti ndi achibale oyandikana nawo. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, nkosayenera kuwapemphera chikhululuko anthu oterowo ngakhala atakhala achibale pambuyo poti zaonekeratu kuti iwowo ndi anthu akumoto. Kambanso kankhani yomweyi Allah adavumbulutsanso vesi lina lomwe likupezeka mu sura Al-Qasas verse number 56 lomwe Allah akuti innaka la tahdi man ahbabta, kuti iweyo mtumiki sungamongole amene wamfuna, sungamongole amene we wamkonda kuti ine ndifuna aongoke, amene sungamongole iyayi. Walakinna Allaha yahdi man yasha, koma kuti Allah amamongola amene wamfuna, osati amene wamfuna iwe, koma amene Allah wamufuna kuti aongoke amene yaongoka, amene Allah sanamufune ngakhala utalimbikira chotani ameneyo sangaongoke. Wa huwa a'lam bil muhtadin, ndipo yeyo Allahyo ndi amene ali wozindikira kwambiri za anthu amene ali woongoka. Allah ndi amene amadziwa amene angaongoke komanso amene sangaongoke Allah akudziwa bwino. Ndi maaya awiri amenewa adatsika kamba kakumwalira kwa amalume ake amtumiki omwe ndi Abu Talib. Hadithi yathu yathera pamenepa kuchokera mu Sahih Bukhari, ndipo ino ndi nthawi yakuti tikathe kuona zina mfundo zomwe tikuziphunzira kuchokera mu nkhani imeneyi yakumwalira kwa amalume ake amtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuchokera mu hadithi imeneyi tikupezamo kuti ndi zololedwa kwa Msilamu kupita kukazonda matenda a munthu amene akudwala ngakhale wodwalayo asali Msilamu. Mfundo imeneyi tikuyiona pamene mtumiki sallallahu alayhi wasallam adapita kukawazonda amalume ake Abu Talib ngakhale kuti iwowo sadalowe Chisilamu koma adapita kukawazonda. Ndi zololedwa kupita kukazonda matenda posatengera kuti akudwalayo ndi Msilamu kapena si Msilamu. Ndipo palinso mahadithi ena ndi ena amene akusonyeza kuti mtumiki amawazonda ngakhale anthu amene asali pa Chisilamu. Mbuyo moti tidzachitapo hadithi imene mtumiki sallallahu alayhi wasallam adapita kukazonda matenda a Mnyamata amene adali wa chipembedzo cha Chiyuda. Mfundo yachiwiri imene tikuyiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi khama la mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam padawa. Ngakhale kuti Abu Talib adali kumalechereche au moyo wawo kuti adatsala pang'ono kumwalira, mtumiki sallallahu alayhi wasallam adapitabe kukawayitanira ku dini ya Chisilamu kawauza kuti apange shahada.
chinanso chimene chikusonyeza kulimbikira kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam padawa ndi point yakuti mtumiki adapitilizabe kuwalimbikitsa Abu Talib kuti alowe Chisilamu, ngakhale kuti pamalopo panali achina Abu Jahli ndi Abdullahi ibn Abi Umayya amene amawafoketsa Abu Talib, ngakhale kuti anthu amene amafoketsa koma mtumiki sallallahu alaihi wasallam amene sizinambweze mbuyo, koma adalimbikirabe mpaka na pamene Abu Talib adakana okha kuti iye atsatirabe pa chipembedzo cha makolo awo. Komanso china chimene chikuonetsa kulimbikira kwa mtumiki sallallahu alaihi wasallam padawa kuonetsetsa kuti anthu aongoke ndi chakuti ngakhale kuti Abu Talib adakana kutsatira Chisilamu, mtumiki adanenabe kuti ayindipitirizabe kukupempherani chikhululuko ngati Allah sandiletsa kutero. Ndi zimenezi zikusonyeza kulimbikira kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam padawa. China chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi kuloledwa kwa kumupangitsa shahada munthu amene akumwalira, ngakhale munthuyo akhale kuti umoyo wake wonse sadali Msilamu, koma ndizololedwa pamene ali kumalechereche kwa umoyo wake kumpangitsa shahada. Tikuziona zimenezi kuti mtumiki adapita kwa Abu Talib amene sadali Msilamu umoyo wawo wonse, ali kumapetopeto akatatsala pang'ono kumwalira adapita ukapangitsa shahada. Ndizololedwa pamene tampeza munthu amene even woti sadali Msilamu komano ali kumalechereche umoyo wake, nzololedwa kumpangitsa shahada. Ndipo akapanga shahadayo ndikuti apangiridwa mwambo wonse wa maliro ngati mmene timampangira Msilamu ndithu wina aliyense. Umboni wa namba 4 kuchokera mu hadithi imeneyi ndi wakuti hadithi imeneyi ndi umboni osonyeza kuti shahada ija timamunenetsa munthu pamene watsala pang'ono kuti amwalire, osati kumunenetsa atamwalira kale kuti munthu wamwalira nkumapita kumakapanga shahada. Shahada ija nthawi yomupangitsa ndi pamene munthuyo akadali moyo komano kuti ali kumalechereche umoyo wake, ndi nthawi yompangitsa shahada, osati munthu atamwalira. Zimene zitizoona kuti mtumiki amauza malume akache kuti apange shahada pa nthawi imene amamwalira, osati atamwalira kale iyayi. Mfundo ya namba 5 kuchokera mu hadithi imene ndi yakuti hadithi imene iso ndi umboni osonyeza kuti pamene munthu walowa Chisilamu nthawi yompangitsa shahada ndi nthawi imeneyoyo. Sizolimbikitsidwa kumuchedwetsa munthu kupanga shahada pamene walowa Chisilamu, kamba kuti imfa imatha kubwera nthawi ina iliyonse. Nde osati munthu walowa Chisilamu lolemba ndikumakati yayi shahada mudikirire lachisanu mukapange shahada ku mzikiti mjamaa. Nthawi imene munthu walowa Chisilamu apangitsidwe shahada nthawi imeneyo, ndekuti kalifika lachisanulo kalifika nthawi ya swala, ndekuti mukangomupanga introduce ku jamaa kuti anthu amudziwe kuti uyu tsopano ndi Msilamu zawo. Hadithi imeneyinso muli point yofunikira yakuti sikoyenera kwa Msilamu kumacheza ndi anthu, kupanga maubale ndi anthu amene angamamufoole ku chipembedzo. Tikuona mu hadithi imeneyi muli kuyipa kwa kuchita ubwezi ndi anthu amene samakulimbikitsa munthu pa za Allahu tabaraka taala. Kamba kakucheza ndachina Abu Jahli, Abu Talib adakanika kupanga shahada, kamba kuti anthu amene adabwera pamene panda kumafoketsa Abu Talib. Ndi mu hadithi imeneyi tikupeza maphunziro la kuyipa kwa kucheza ndi anthu amene samakulimbikitsa zokhudzana ndi mulungozi, kuti anthu oterowo sibwino kumawapanga kukhala abwezi awo. Abwezi ako umacheza nawo kapena umatenga ma advice kuchokera kwa iwo. Ndipo mu Qur'ani Allahu tabaraka wa taala watchulamo ena mwa madandaula amene anthu amene akalowe kumoto adzakalankhula. Ndipo kuchokera mmadandaula amene anthu akumoto adzakalankhula, adzakadandaula kuti kalanga ndikadapanda kuatenga ujeni kukhala bwezi langa ndikadapulumuka pa tsiku la lero. Ndiye munthu akuyeneka kuonetsetsa kuti anthu amene akucheza nawo, anthu amene akucheza ndi ana ake, anthu amene akucheza ndi abale ake ndi anthu olongosoka oti azimukumbutsa za Allahu tabaraka wa taala, osati kumulimbikitsa pa zonyozera malamulo a Allah. Kuchokeranso mu hadithi imeneyi
tikuphunziramo ena mwa mayankho amene anthu osakhulupirira amapereka kwa aneneri, mayankho akusazindikira amene amapereka anthu powayakana aneneri. Ena mwa iwo amanena kuti ayi ife kumatikusatira pa zimene makolo athu adali, mmene tikumveramo kuti Abu Talib adakana kulowa chisilamu kuti ayi ine nditsatira za chipembedzo cha Abdul Muttalib, ndi mmene amayankhira anthu osakhulupirira. Choncho msilamu sakuyenera kumayankha zinthu ngati zimenezi pamene akuyitanidwa ku sunna kuti oyitumikira amapanga zakuti zakuti, o Qur'ani kunena zakuti zakuti. Msilamu wabwinobwino asanene kuti iyayi ifetu kuyambira kalekale makolo athu zimenezo samanena iyayi, kapena iyayi asheha athu zimenezo sanatiuze ndefe zimene sititsatira. Kapoti mayankho amene umayankhidwa amene ndi ofanana ndi amene amayankha apa Abu Talib kuti iyayi ineyo za iweyo mtumiki zimenezozo iyayi, komabe ine nditsalira pa chipembedzo chimene adachisiya Abdul Muttalib, zimamatiphunzitsazo ife titsatira zimenezo. Nde msilamu sakuyenera kumayankha mayankho ngati amenewa. China chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi kalankhulidwe ka munthu amene akuchita dawa, akuyenera kukhala ndi malankhulidwe abwino. Tikuona mtumiki sallallahu alaihi wasallam pamene adafika kwa Abu Talib adayamba kuwapanga address, adayamba kuwalankhula potchula ubale umene adali nawo yeyo ndiwo. Adawuza kuti amalume anga. Ndi zabwino kwambiri pamene tikumuchita dawa munthu kumatchula ubale umene tili nawo, kaya ndi nzathu kuti iwe nzanga ndikukuza zakuti zakuti, kuti mawu amenewo amakumbutsa kuti amawasonyeza kuti munthu zimene akunenazi akunena mondikukonda kamba kuti ndine nzake, achemwe ali anga. Ndi zinthu zimene akunenazi akunena kamba kuti neyo iyeyu ndi brother wa ine. Ndi zimafunika kutchula ubale omwe uli nawo munthu ndi munthuyo. Zimathandiza zimenezo kufewetsa mtima kwa munthu amene akulankhulidwa uja. Point number 9 imene tikuyipeza kuchokera mu hadithi imeneyi ndi yakuti pamene munthu ukumuyitanira ku chinthu china chake, kapena ukumuyitanira ku Qur'ani, ku Chisilamu, ukumuyitanira ku sunna, nde munthu uja sadakumvere kapena sadatsatire zimene umanena zija, zimenezi sizimatanthauza kuti nde kuti iweyo sumatha kuchita dawa, kapena sizimatanthauza kuti nde kuti basi iweyo nde kuti suli pa chilungamo iyayi. Zimenezi tikuziona kamba kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam sadawachita convince Abu Talib. Mtumiki dawa imene amapanga santhu onse amene adamutsatira kudala china Abu Jahli adamukanira. Nde kamba kuti mtumiki adakanidwa sizikutanthauza kuti mtumiki sadali pa chiwongoko. Zimene zonse zitilimbikitse kwa ife madai kuti pamene kupanga dawa nde ena ake sakumvera, kapena adapita kwina kwako kupanga dawa olo mmodzi sadatsatire, zimene sizitanthauza kuti nde kuti iweyo sukugwira ntchito yako bwino iyayi, kamba kuti kuongolako kumakhala m'manja mwa Allahu tabaraka wa taala. Mfundo namba 10 imene tikuyiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi yakuti kamba kakuti m'bale wako kapena kamba kakuti mamuna wako kapena mkazi wako ndi wa imani kwambiri, zimenezo sizimakuthandiza kalikonse, kapena zimenezo sizikakupindulira kalikonse pa tsiku la kiyama ngati munthu wakewe uli wosakhulupirira. Tikuona amalume a mtumiki sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, ngakhale kuti m'bale wawo mtumiki Muhammad adali mneneri, koma zikupeza kuti iwo dini sana ilowe iyayi. Ndi kamba kakuti m'bale wako ali ndi status ina yake pa za umulunguzi, zimene sizimakupindulira ngati iwe munthu wakewe uli wosakhulupirira. Taonani Abu Talib akalowa ku moto, and yet Bilali munthu wa ku Africa akalowa ku Janna. Tidali ndi Salman al-Farisi sahaba ochokera ku Persia, sadali muluyo koma akalowa ku Janna. Pamene achina Abu Jahal amene zidali mbadwa zenizeni zochokera kwa aluyako akalowa ku moto. Nde khungu limene munthu wabadwa nalo kapena dziko limene uli silimakupanga munthu okhala woyeretsedwa ngati munthu wakewe uli wosakhulupirira. Nde munthu utha kubadwira kulikonseko as long as uli wokhulupirira mwa Allahu tabaraka wa taala, umatsatira mtumiki sallallahu alaihi wasallam, zimene zonse zopindulazo
koma munthu sumapindula kamba kuti iyayi ine abalanga ndi akuti ndiye basi ndizipanga chilichonse chimene ndikufuna, sizimayenda choncho. Kuchokeranso mu hadithi imeneyi tikumva kuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam namalankhula malume akaja anauza kuti munene shahada kamba kuti mawu amenewo ndi amene akandipatse neyo chance yakuti ndikatha kupangirani shafaa pa tsiku la kiyama. Pa mawu amenewa tikupindula point yakuti anthu amene akapulumutsidwe kuchokera ku jahannam akakhala anthu ake oti ndi asilamu. Anthu amene alowa asilamu amene analochita zoyipa alowa ku moto ndi amene akatha kupindula kuchokera ku shafaa imeneyi. Komano munthu amene asali msilamu wakalowa ku moto ndiye kuti ameneyo shafaa sikampindulira iyayi. Zimenezinso zili supported ndi maaya ambirimbiri a mu Qur'ani, ngati Qur'ani sura number 3 verse ya 85 kuti amene angatsate chipembedzo china chosakhala cha chisilamu sichidzalandiridwa kwa iye, ndipo moyo umene uli mkudzawo adzakhala mmodzi mwa anthu otayika. Ndiye ngati munthu wakhala pambuyo poti wamva uthenga wa chisilamu, wapatsidwa uthenga wa chisilamu koma iwe ndikuwukana osautsatira, ndiye kuti pa tsiku la kiyama ukakhala umoto basi, ndipo sukapulumutsidwa kumeneko popangiridwa shafaa. Iwo choka ku moto ukalowa ku paradise. Komanso kuchokera mu hadithi imeneyi tikuona chikondi cha mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pa amalume ake Abu Talib. Ngakhale kuti Abu Talib adakana kupanga shahada, adatsatira chipembedzo cha makolo, mtumiki adanena kuti andipitirizabe kupemphera chikhululuko ngati Allah sandiletsa kutero. Ndiye tikuona chikondi chomwe adali nacho mtumiki sallallahu alaihi wasallam pa Abu Talib. China chimene tikuphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi chakuti chikondi chenicheni chakumukonda mtumiki sallallahu alaihi wasallam chagona pakumutsatira, osati pakumangomukonda mu mtima iyayi. Komano chikondi chenicheni chomukonda mtumiki ndi kutsatira pa zomwe adabwera nazo. Ndiye chikondi osati iyayi mangoti ndimakonda mtumiki, ineyo ndimakonda mtumiki, ineyo ndimakonda mtumiki. Koma kuti kukonda kwenikweni komukonda mtumiki kwagona pakutsatira ziphunzitso zake, kuti mtumiki adanena tipange chakuti tipange chakuti, mtumiki adanena kuti chakuti tisapange chimene chosapanga. Chimenecho ndiye chikondi chenicheni chomukonda mtumiki. Katinso mmene walankhulira Allahu tabaraka wa taala mu sura Ali Imran aya namba 31 imene akunena kuti awuzewe mtumiki kuti ngati inuyo mukukonda Mulungu nditsateni ine. Ndiye chikondi chakuti munthu akumukonda Allah, chikondi chakuti munthu akumukonda mtumiki chagona pakutsatira pa ziphunzitso zimene mtumiki adabwera nazo, kuchita zimene adalimbikitsa komanso kuzitalikira zimene adaletsa. Ndiye chimenecho ndi chikondi chakumukonda mtumiki. Tikuona Abu Talib adali munthu amene amamukonda kwambiri mtumiki, ndipo tikumva kuchokera kusira kuti Abu Talib amamukonda mtumiki kuposa mmene amakondera ana awo eni obereka okha, ndipo akhala akumuteteza mtumiki pa umoyo wawo kuchokera kwa masautso osiyanasiyana ochokera kwa makufaru. Ngakhale kuti Abu Talib zonsezi amapanga sadatsatire zomwe adabwera nazo mtumiki sallallahu alaihi wasallam, sadatsatire chisilamu. Kamba kakusatsatira zimenezo mpaka panatsika maaya aukali ngati amene aja amene tawamva. Nde chikondi chenicheni chakumukonda mtumiki chagona pakutsatira ziphunzitso zimene mtumikiyo adabwera nazo, osati pakungonena kuti iyayi ine ndimamukonda mtumiki iyayi. China chimene tikuchiphunzira kuchokera mu hadithi imene ndi chakuti nkhani yakumwalira kwa Abu Talib ndi chimodzi mwa chitsanzo chosonyeza kuti maaya ena mu Qur'ani anatsika pa zifukwa. Mukulankhula kwina kwakuti maaya ena mu Qur'ani mu amatsika pambuyo poti pachitika zina zake. Tikumva kuti maaya aja awiri amene awerengedwa adatsika pambuyo pakumwalira kwa Abu Talib atakana kulowa chisilamu. Maaya amene aja anatsitsidwa. Ndi tikupeza pamene papa one of the sciences of the Qur'an yomwe ndi asbabun nuzul, kuti maaya ena amatsika kamba kazifukwa. China chimene tikuphunzira pamenepa nchakuti tikuphunziranso pamenepa kapena kuti nkhani imeneyi ndi umboni osonyeza kuti
kuchokera muzifukwa zotsikira aya zotheka kapenanso zimatheka kamba ka nkhani imodzi kubwera maaya angapo. Tikumva kuti pa nkhani ya kumwalira kwa Abu Talib panatsika maaya awiri omwenso akupezeka m'masura osiyanasiyana. Masura awiri mukupezeka maaya amene anatsitsidwa kamba ka nkhani imodzi. Then zotheka kamba ka nkhani imodzi kutsika maaya osiyanasiyana ndi zotheka zimenezo. China chimene tikuchiphunzira kuchokera mu nkhani imeneyi ndi chilamulo chakuletsedwa kwa kuwapemphera chikhululuko anthu amene amwalira ali pa dini ina yosakhala ya Chisilamu. Kaya munthu womwalirayo ndi bambo wako, kaya ndi mayi wako, amalume ako, azakhali, kapena mwana wako, kapena ndani aliyenseyo. Ngati munthuyo wamwalira ali pa dini ina yosakhala ya Chisilamu, Msilamu sakuloledwa kumpemphera chikhululuko munthu ameneyo. Zimenezi tikuzipeza mu aya imene inatsikitsidwa ija yochokera mu surati Tauba aya namba 113 imene mtumiki komanso ife Asilamu tikuwuzidwa kuti nkosayenera kwa mtumiki komanso anthu amene akhulupirira kuwapempherera chikhululuko anthu amene amwalira ali pa shiriki, kamba kuti ndizakiliya kuti anthu amenewo ndi anthu akumoto. Ndiye tikupeza mu aya imeneyi kuletsedwa kakuwapemphera chikhululuko anthu amene amwalira ali pa dini ina yosakhala ya Chisilamu. Tili pa nkhani yomweyi ya kumupemphera chikhululuko munthu amene wamwalira ali pa dini ina yosakhala ya Chisilamu, ndi mawu aja amene amalankhulidwa kuti may his soul or may her soul rest in peace, kuti mzimu wawo uwuse mu mtendere. Mawu amenewa sololedwa kuwalankhula Msilamu pamene wamwalira munthu amene asali pa Chisilamu, kamba kakuti imeneyi ndi dua yomwe timakhala tikupempha kuti mzimu wake uwuse mu mtendere. Ndiye mawu amene asololedwa, kamba kuti Qur'ani kunena kuti sikololedwa kwa munthu wokhulupirira kuwapemphera chikhululuko anthu amene amwalira ali pa shiriki. Ndiye mawu amenewa sololedwa iyayi, kamba kuti kudziwa kuti m'manda mmakhala mafunso amene amafunsidwa mmenemo amafunsa zokhudzana ndi Allah, kuti mbuye wako ndi ndani, akuyeneka kukayankha ndithu kuti mbuye wanga ndi Allah. Sakayankha kuti iyayi mbuye wanga ndi Yesu, iyayi mbuye wanga ndi Ozairi, kapena iyayi mbuye wanga ndi Buda, mbuye wanga ndi wakuti. Akayeneka kuyankha za Allah. Komanso akafunsidwa kuti kodi mmanenanji za uyo mtumiki Muhammadi, kwa munthu amene amakanena zinthu ngati zimene zindonse zikanthera bwino. Ndiye sitinganene kwa munthu otera kuti iyayi mzimu wawo uwuse mu mtendere, kuti akawusa bwanji mu mtendere. Yeti kuli mafunso oti iwo tikudziwa for sure kuti sangathe kukawayankha bwinobwino. Point ina imene tikuyiphunzira kuchokera mu hadithi imeneyi ndi mfundo yofunikira kwambiri kudawa aya yochokera mu Surah Al-Qasas aya namba 56 ija yomwe mtumiki adawuzidwa kuti sungathe iweyo kumongola amene wamfuna, komano Allah ndi amene amamongola amene wamfuna. The point imene ndiyofunikira kwambiri kwa dai aliyense pamene akupanga dawa akuyeneka kukumbukira kuti ndi Allah yekha amene amatha kumongola munthu. Nde dai pamene akupanga dawa asadzimve kuti komano pamene pato ndiwongola anthu ambiri, asadzimve kuti iyeyo ndi amene amaongola anthu iyayi. Komanso ngati anthu pamene sakumva asadandaule kwambiri kuti iyayi anthu mwakati kamba kuti chiwongoko chimakhala m'manja mwa Allahu tabaraka wa taala. Kwa lero nditayimira pamenepa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.